Hello, tuni Kuki Channel ve jouse, nabonchauvin lemna hiuvin. Tua hi Mexico President pa thuseina ho ana ngailhau hitin, aban le hiche tobang article hi tuletua hi muntin jouse a hi akimu e tia jong chu mu ahin, adehsetna Indian media ho a hi muntin a hi jao ahin, ina mu kha diu jong katahsan in, hiche hi Mexico leader pa tilehen President pa hin ipi ana sei a, ahilouleh ipi bola PM Modi hin kum 5 sung hita chu galpi thumna um ding hi PM Modi in kham hen tia hi ama hin hita chu thu ana sei thei ham, ahilouleh ipi bola PM Modi hiche tobang galpi thum aum louna dinga hi panla hen tia hi tepna ahin nei ham ti ho hi ihet theina diuvin in seiu hitin, tu chunga Mexico President pan thu asei hi adih adih ahin, UN in apompi ding vang hi khutitah a tahsan um behseh lou ahin, hijongle hiche hi itiham khat na UN in pompina ahin nei a, hoitah a hichea hi pan ahin lah soh kei uva ahile chun hiche hi possible khat jong ahi, idea hi ahoi ahoi ahi tia jong chu ihet diu katahsan in, ahile hichea hi itobang thu ana sei ham tile hiche Mexico President pa ahin, aman ana seina a chu hiche vannoi leiset a hi leader thum, world leader thum, alen tahtah ho thum tundoh ding, hiche lah a chu amaho hin vannoi leiset a hi kum 5 sung gal aum louna dinga hi pan amatonga pang ding, amahon chamna asem diu ti ding dan a hi thu ana sei ahin, hiche iga vetna ahile chun news jat chom chom a jong hi imu diu tahsan in, hichea jong hi iga ve leu chun PM Modi in three member, hiche mi thum ati lah a jong hi PM Modi jong hi jao ahin, chule ama hin kum 5 sung global vannoi leiset a hi chamna aum theina dinga hi hiche leader thum kilhengdoh ho hin panlau hen lang, amaho hin gal aum louna ding teuva hi panlau hen tia hi proposal ana bol ahin. Ahile hichea hi Mexican leader pa, Mexican president pa jong hi jao ding ham tile jao lou ahi. Aman ana seina a chu ama tah jeng jong hi hiche world leader thum kilhengdoh lah a hi jao lou dinga hi ana kisei in, aman aseina a chu hiche tobang proposal hi tua hi UN a kapohlut ding, UN in hoitah a kigel lhan tin, hiche tobanga hi pan ilah lou uva ahile igamsung u hi hiche sanga hi hung boi ding ahitai ti ahin, ajeh chu news jat chom chom a jong hi ga ve leu chun tua hi Ukraine war jong um, aban le Taiwan le China jong hi kibol dih dih a, hita chu alang alang a hi exercise abol uva kimo kap toto, hoitah a chu ki attack to lhon nailou ahin, ahinla China jong hin Taiwan hi ahin nai a, hita chu gal ahin kah, thal ho hi ahin kah ma, missile ho jong hi Taiwan kho kom lah lah, gam kom lah lah hi ahin kah pan ahin. Tua masanga chu hita chu China ho seh seh hin ana bol u ahin, ahinla tua hi Taiwan hon jong alethuh kit uvin, hita chu amahon jong exercise bol dan a hi, training bol dan deuva hi galvan jat chom chom hita chu China toh boundary, China lang panga hi island ning ning a hi galvan ho koi uvin, thal ho jong akap pan kit tauve ti ahin, akhuti ahile chun Taiwan leader nun ana sei ma banga chu itiham khat na ahile hiche tua Taiwan ho hi China in nomtah a ahin attack jeng na thei lampi um ahin, hiche a chu tua hi kigotna anei uva, hiche ho training bolna a chu anei u ahi tia asei hi hung dih thei ding ahin, hiche jong hi ichan ham khat Asia gamsunga boina um ahin, chule Myanmar boina hi la ihetsau ahin, amaho gam hi amaho le amaho hita chu kiboi ahi vang uva, boi lheh jeng ahin. Aban le Langkhat langa Middle East lang gasei kit leu hen, Middle East langa jong hi Israel in hita chu Palestine ho, hita chu asuhgenthei jing ahilou vai le, Israel le Palestine ho kikaptona hi um jing ahin. Hijeh a chu hiche lai lah a jong hi ichan ham khat a boi ahin, amun amun a hi boina ngen hung hi ahitan. Hijeh a chu, article jat chom chom a hi, hiche ho hi World War III hung kipatna dinga hita chu kisingsa gam u ahilou vai le, hiche ho hi World War III ahung kipatna ding, hung neo khat khat na hung kipan ahitai ti, avetsahna hung um pan ahitai ti chan geiya jong chu mu ahin, chule UN Secretary pan ana seibe na a chu tua hi war ahung um ahile chun masanga tobanga thal maimai a kikapto ho hung hitalou ding, nuclear ngen a hung kikhento ding ahin, vannoi leiset a hi, apha jong, ase jong, koima jong hi ihin doh diu jong tahsan aumpoi ti chan geiya jong hi ana sei u ahitan. Hijeh a chu World War thumna hi mi jousen akichat aban le, manchah ama ama nei ho hi abona ahin pohdoh ding jeh uva hi koima hi hing behseh lou dinga hi, ni article jat chom chom a jong hi World War III aum ahile mihem thi ding dan ahilou le vannoi leiset akichai ding dan ho jong chan geiya hi amahon ana sei u ahitan, akhuti jeh a chu tu chunga hi Mexico President pa hin, leader thum lhendoh ding, hiche leader thum ho hin panla hen lang, kum 5 sunga hi war aumlouna ding tia hi panlau hen, amahon chamna sem u hen tia hi PM Modi jong hi jao dinga hi proposal ana bol ahi ti ahin, akhuti ahile chun ama hin koi koi chu ana lhendoh a ahilou le hichea hi koi koi chu, hiche laiya leader thum lah a chu ana pang thei ding ham ti ahile aman ana seina a chu hiche Mexican President pan ana proposal pen chu ahile, Pope ihet diu ahin, Catholic ho Christian a dinga, Pathen tobang, leiset chunga Pathen tobanga agel u, hoitah a, Catholic ho dihdih chun aja dandan u, ama umna ho jouse, aman khatvei mi taopeh jongle dam jeng ding tobanga khu agel u ahin, hijeh a chu Pope Francis ahin, akhatna a ama chu lhendoh ahin, aban le anina a hi UN Secretary Antonio, ama jong hi anina a chu ana sei kit in, athumna a chu ahile Indian PM, PM Modi hi, amaho thum hin panla hen lang, hita chu, vannoi leiset a hi galpi thum aumlouna ding tia hi kum 5 sung hi amahon suthip u hen tia hi proposal ana bol e ti ahin, akhuti ahile chun ama hin ipi bol a hiche ho se hi ahin lhen ham tile, tua hi vannoi leiset a ahat pen country hi koi ham ti gasei leu hen, amasapen a chu mi jousen US ahi iti soh kei diu ahin, US ahi nai, ama hi tuletua hi, military defense lang ho a hi ivet nai le chun US hi ahat pen number one position a um jing nalai ahin, anina a iti tengle China hung hi kit ahin, China ahung hi kit tengle, China bana hi, China hi Asia gam sunga um ahin, athumna a koi ham ti ahile chun Russia hi kit ahin. Hita chu hiche gam thum ho hi galhen dinga chu gave leu hen, China a hi gasei masapen leu hen. China hin tuletua hi gam ijat ham khat toh hin kitoh lou ahin, US toh jong kitoh lou, UK toh jong kitoh lou, hita chu gam atamjo pi toh hin kitoh lou ahin, hijeh a chu amaho thum hi powerful lheh jongle amaho hin gal asuhthip malah uva chu China leader pa hi, US a gachen lang hiche tobang chamna ding thu ho hi gasei hen lang le, ana thadoh jing mai thei u ahilou le Japan gam a gachen lang hiche tobang chu gasei hen lang le, Japan gam sung alut lutna hi ana chaidoh jing mai thei u ahin, hiche tobanga chu, koiman China jong hi vetnom behseh lou ahin, abana hi Russia gasei kit leu hen tua Ukraine le Russia kiboi jeh a hi Russia hi mi jousen a oimo ahilou vai le European country ho jong hin ichan ham khat na hi Russia avet dan ahi tua hi hung sang ahin, masanga chu European country ho jong hi Russia bei a hing theilou ahin, ahinla tua hi alou theilouva amaho jong US support na jal ahilou vai le, Russia against ho sese kithokhom na jal a chu hing hamham uva, agenthei dan u hi, nasa mong mong ahin, hijeh a chu amaho jong hin Russia hi avet nom behseh lou ahin, akhuti ahile chun Russia jong hin hiche vannoi leiset a leader ho lah a hi vaihom thei kit lou ding ahin, hichea kahin koise hi ahile chun het theina diuvin G20 group ho chu ahiuvin. Hiche G20 group lah a jong hi kitoh lou dimset u ahin. Aban le hiche US kiti kit henla ama hi ahat pen ahin, ama hi ipi bol a pansah lou ham, ama hin pang henlang, ama hin chamna sei le ti ahin. Hi kiti henlang le chun ama hi, Russia gamsunga jong chamna gasei theilou ding, ahilou vai le China a jong hita chu panla theilou ding, ama a dinga jong hi country ijat ham khat na hi, alampi hi binggam ahitai ti jong chu mu ahi kit in. Koima jouse hin US hi pha asah behseh lou ahin. Hijeh a chu tu le tu a hi US leader jong hi ichan ham khat na masanga leader ho tobang hilou, gam jouse gachonna ahilou le gam jouse a hi vai gahom thei jong hilou ahin, Joe Biden hi ihetsau ahin. Hijeh a chu amaho thum hi powerful lheh hijongle hiche tobang, natoh ding, natong dinga ahilou le chamna sei dinga chu, pha asah lou dan ahin sei ahin, hijeh a chu ama hin tu chunga hi ahithei ahile hiche ho thum hi hiche lai lah a hi gakat lha leu hen amaho bana chu koi ham a powerful ti ahile chun India hung hi ahin, aban le India jong hi ichan ham khat na European country hi henlang, US hi henlang, Russia hi henlang, Western country UK hi henlang, hoilai gam hijongle India kithol louna umlou ahi. India hi neutral tobanga hi pangjing ahi. Hijeh a chu ahithei chana hi Indian policy ho jong hi mi jouse hin pha asah u, Indian chondan, Indian culture, Indian freedom ho hi mi jousen avet nai le chun India hi pha asah soh kei u ahi. Hijeh a chu India hi hiche lai leader a hi PM Modi hi pang henlang hile Russia koma jong thu sei thei, China koma vang hi khuti tah a chu asei thei lou ding ahin, ajeh chu China le India jong ichan ham khat a kivet dan a um ahi jeh a chu, China vang chu neokhat hung boi jep ding ahin, hijongle US koma ti jongle US koma jong hi ichan ham khat asei thei ahin, Japan kom iti jongle Japan a jong hi PM Modi in nomtah a thu sei thei ahin, Australia ahin, Canada ahin, hoilai gam hijongle India a dinga chu kithol louna ahilou le thu gasei mona hi um behseh lou ahin, hijeh a chu hiche lai lah a world leader India sanga hat jo, ching jo, them jo um jongle, khuti tah a amaho hi, gam jat chom chom a ban kibol to vai tah chu boina hi um jing ahi jeh a chu India hi ahin lhen ahin, aban le tua in jou a iga sei u hiche ba, hiche lai thum ho alhen dohna lah uva hi khatpa Antonio hi ahi teng le chun UN a secretary khat ahi dan dungjuia chu UN iti teng le len mong mong ahitai. Hiche ba lamkai khat in thu ahin sei ahile chun koiman khuti tah a nel ji lou ahin, hijeh a chu ama jong hi pang henlang UN akiti teng le UN jouse chu ama khut noiya um ahin. Aban le Pope akiti teng le chun Pope Francis ahi kit teng le chun Christian gam atamjo pi Western lang ho hi Christian ngen tobang ahiuvin, hijeh a chu ama hin thu hin sei hen lang, ama hin pan hin la hen lang, religion langa jong hi ichan ham khat na thunei pen, min aja pen ahi ahile chun, aman hiche religion se chu hin sunem hen lang hile, adang cheng chu PM Modi ho toh kitho hen lang le, vannoi leiset a hi kum 5 sung hoitah a chamna um ding, gal umlou ding, hiche gal chu ahung umlouva kum 5 sung hoitah a pan ilah uva ahile climate change ho jong hi hung kicontrol jou ding ahi, tia hi ama hin proposal hoitah a ana bol ahin, a idea hi ahoi lheh jengin, UN in ana pompi le ana pompi lou hi vang thuchom ahitan, apompi ahile chun aphatna pha ding ahin, apompi lou ding jong hi 50-50 tobang ahin, apompi ding le apompi lou ding hi 50-50 tobang ahin, tuletua hi pompi ponte ti jong hithei lou, pompi inte ti jong hithei behseh lou ahin, ajeh chu mun chom chom a gal ahung kipat dan ho hi article dang dang a kijih banga chu Third World War kipatna ahitai tia ahin sei ma bang uva chu hung dih toto ahin. Hijeh a chu ahithei chan a hiche leader thum hon pan la hen lang, vannoi leiset a hi chamna hin sem uhen ti ahin. Ahinla tu chunga US ho Taiwan a ahung jeh a jong chu China hin US toh kihoumatna ho hi akhah tan tan, tua hi hiche environment chungchang ahilouleh pollution chungchang, climate change chungchang ho a jong hi US toh kihoutona anei behseh tapoi ti ahin. Akhuti ahile chun China in hiche vai part alah louva, US in part ahin lah louva ahile chun hiche climate change tuletua world leader ho jousen climate change a dinga pan alah ho jong hi a fail theina lampi ijat ham khat hung um ding, mi tampin gentheina, hahsatna, gal um hih jongle ihin toh diu hi imasang u ahin, hijeh a chu tu chunga hi Mexican president pa hin hoitah a lung ahin gelin, ta chu vannoi leiset a kichamna um theina ding le mihem hin sot theina dinga chu vannoi leiset a leader thum teldoh u hitin, hiche leader thum ho hin vannoi leiset a chamna hin sem uhen tia hi ama hin proposal UN a jong hi kathelut ding ahi ti chan gei a hi thuseina ana nei ti chu neokhat iga het theina diuva in sei thei u, hichan chu intin ihet them soh kei diu katahsan in, ajeh chu tuletua hi Indian news ho ana veuvin lang, global news ho ve jong leu chun hiche tobang article hi tuletua popular mi jousen aha sei pen ahi jeh a chu eihon jong neokhat iga het themna diuva lhinglel tah a ihin sei u hijongle ihet themna diuva eipao va, hiche ipi thu ham, ipi bol a world leader thum lah a hi PM Modi jong chau ham, mi jousen kihet nom chu ana ahi ti jeh a chu hiche chungchang ho jong hi tuni iga het theina diuva adehset a Kuki channel subscriber ho neokhat ilungdon louna diuva in sei thei u, hichan chu hintin tuni Kuki channel ve jouse nachung uvin kakipah in nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.